Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning August praw 1 lamu kap shata 5 ta, hkyen 8, 18, rumhpang 2 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn di shana sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng dap ba kaja, Hkamja dap kawn Lawt Awng mare kaja shanu nga ai mung sha ni hpe August shata praw 1 ya jahpawt hkying 9 AM aten hkamja lam hte seng nna hkaw tsun hpaji jaw lamang galaw ai re. Yinam ta hta byin chye ai hkali tukwi ana gaw gara hku byin wa ai n byin hkra tau nau nna makawp maga ra ai ladat ni, kan machyi, kan mase n byin hkra, lata kashin ladat hte ana makawp maga ladat ni, hkali tukwi ana byin wa yang tsi sha ladat ni hpe ningmu jahpaw hkaw tsun lamang ni sang lang dan ai re. Anhte hkumhkrang hkamja hkra n-gun rawng ai lusha ni sha ra ai makau grup yin hpe san san seng seng hte nga ra ai ya aten dusat ni hta law law byin nga ai ana ni a majaw, shinggyim masha ni hta byin wa chye ai majaw, ana byin ai u, wa, dumsu, shan ni n sha hkrup hkra sadi ra ai tinang makau grup yin hkan dusat ni shawoi n mu ga zawn re hpe machyi ai zawn re mu yang seng ang ai mare salang, hkamja dap ni hte lawan shiga jaw ra ai lam, Sinna ginwang ginjaw hkamja dap Matsun Du kaw nna hpaji jaw mungga tsun ai re. Hkaw tsun hpawng hta mare masha ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, Sinna ginwang ginjaw hkamja dap kawn woi awn nna, hkamja magam gun tsi shara shara magam gun ni kawn Lawt Awng mare, Awng Lawt mare, Lawt Mai Yang mare, hpaji jawng ni hta yinam du hkra ladaw hkamja lam hte seng nna ningmu jahpaw hkaw tsun hkawm ai hte ana makawp maga ladat hpe galaw lu sai lam shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. Masat masat dap ba ginra Laksan Loi Yang Bum ginwang taw, Hkrai Ya Yang mare grup yin de August 1 ya shana de, hkying 2 manit 50 aten daram Sit Kaw Mashin kawn wai htoi nbungli hte bawm 20 lang daram wa jahkrat kau da ai lam chye lu ai. Nbungli bawm a majaw hten za sum machyi lam nga n nga tup hkrak n chye lu shi ai hte shiga hkum tsup hpe sagawn nga ai re. July 31 ya shana yup tung, hkying 1 manit 30 aten daram hta mung, Htawng Sung mare kaw jet fighter lahkawng hte OFAB 250 ngu maram lu ai bawm masum lang wa jahkrat bun ai hta, dum nta langai hten za mat ai hte, dumsu jahku si sum mat ai lam shi sawk Zai Lat shiga jaw da ai re. Hkawn Lang Hpu ginra na mare kahtawng ni hta lai wa sai July shata htum maga kaw nna, gasat gala majan shani shagu ngu na byin nga ai majaw, majan byin ai ginra na mare kahtawng hkan na mung sha ni Putau de hpyen koi yen hkawm nga ai re. Ndai laman gaw Hkawn Lang Hpu ginra kata kaw Sit Kaw Mashin ni hpyen n-gun hte htu shatut nna, hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw wa ai majaw, KIA pawng pawng hpyen hpung ni hte lahkawng maga hpyen masa shaja nna gasat gala majan shani shagu ngu na byin wa ai majaw, mung sha ni hpyen koi yen nga ra ai hpe chye lu ai. Hpyen koi yen hkawm wa ai hta lamu marang ni grai sawng ai majaw, hkrunlam ni yak hkak ai rai nna, hkrunlam ntsa aten na na hkawm sa ra mat ai majaw, hpyen yen mung sha ni hta machyi makaw byin hkrum nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya aten ndai hpyen yen mung sha nkau gaw, jinghku jingyu ni a dum nta hkan shingbyi nga ai rai nna, nkau gaw Jubli mare na kani dawn dabang ni hta shingbyi nga ai re lam chye lu ai. Laiza Muklum kata, Tuta Myu Wai Learning Center hpaw poi lamang hpe August praw 1 ya shani galaw ai re. Learning Center hta Japan, English ginban ni hte computer gram hpaji, shi sumla gyep hpaji, myihprap wan hte seng ai hpaji, jahpan jarang hte seng ai hpaji, ga gale ai hpaji hte kaga hpaji ginhpan ni hpe mung sharin hkam la lu ai lam chye lu ai. Learning Center hpe rung magam gun ni hte jawng lung na aten n lu jaw ai ni hpe madi shadaw lu na matu yaw shada let hpaw ai re lam, Learning Center lit hkam Doctor Aung Ko Ko Lin tsun ai re. ကျွန်တော်ဒီသင်တန်းဖွင့်တဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ ဒီမှာဝန်ထမ်းတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော် ဒီမြို့မှာ။ ဝန်ထမ်းတွေကအချိန်ပြည့်တက္ကသိုလ်လည်းမတက်နိုင်ဘူး။ အဝေးသင်တက်မယ်ဆိုပြန်တော့လည်း တချို့ကျတော့အကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ပေါ့နော် အဝေးသင်လည်းသွားဖို့အတွက်သူတို့မှာအခြေအနေမပေးဘူးပေါ့။ ဒါပေမဲ့လည်းဒီသူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းခွင်မှာလိုအပ်နေတဲ့ကျွမ်းကျင်မှုတွေပေါ့ ခုနကပြောတဲ့စာရင်းကိုင်တို့ ကွန်ပျူတာပညာတို့ နိုင်ငံခြားဘာသာစကားတို့ ဒါတွေကတော့လိုအပ်နေတယ်ပေါ့နော်။ ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့က ဒီကျောင်းလည်းမတက်နိုင်တဲ့လူတွေ၊ အချိန်ပိုင်း ဟိုပေါ့ အဝေးသင်နဲ့မသွားနိုင်တဲ့လူတွေကို လုပ်ငန်းခွင်မှာပိုပြီးတော့ အထောက်အပံ့ဖြစ်စေမယ့်သင်တန်းတွေကို ပေးတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ Learning Center baw poi lamang hte rau, Tuta Myiwai Journal atoi tit amat 10 dip shapraw ai hte, Balat Jani Photo Exhibition sumla madun lamang ni hpe galaw la lu sai lam matut sagawn chye lu ai. Grade 10, 11, 12 tsang a sharin masut ningnan ni hpe sharin ai sara saranum ni hpe sharin latsat nnan ni hpe hpung jat sharin ya ai wunkat yu lamang hpe August praw 1 ya shani galaw ai re. Ndai wunkat hta dingdung ginwang ginjaw hte sinna ginwang ginjaw na sara saranum ni sa du sharin hkam la ai re hpe chye lu ai. Wunkat hpe ginjaw hpaji dap kawn woi awn galaw ai rai nna, sa du sharin ya ai sara saranum ni gaw ginjaw hpaji dap kaw na TOT ni re lam chye lu ai. Ya ndai ginjaw hpaji dap kaw na woi masing ai, dai ung curriculum gaw KG kaw na htaw tsang 12 du hkra galaw mat wa na i. Dai kata kaw e ya anhte ndai hkaba kaw hpaw ai wunkat gaw tsang 10, 11, 12 na anhte na ung curriculum sharin hpang ai nnan rai nga. Bai na ya ndai kaw na sharin mat wa, sharin la hkam mat wa ai sara ni gaw lahta tsang jawng shagu hte hkrai bang mat wa na. Bai na ndai wunkat a yaw shada lam gaw, poi gaw, ndai lahta tsang madun sara n law taw ai hpe, lahta tsang madun sara i gan shalat la ai wunkat kaba re ngu, ndai ginjaw hpaji dap kaw na matsun ai hte maren, woi galaw wunkat re. Sharin masut ningnan wunkat hpe hkaba mare kaw July praw 7 kaw na 31 ya shani du hkra sharin ya ai re lam shi sau uma shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Loi Je makau, Wing Hkam Hpyen Yen dabang nnan hpaw chyeju shakawn hpawng wunli la akyu hpyi hpawng hpe August praw 1 ya shani dabang ningnan kaw galaw ai re. Hpawng hpaw lamang hta nawku makam masham hpung woi sara kaba ni, seng ang ai hpyen yen komiti salang, mare up hkang salang ni, karum ningtum uhpung uhpawng ni hte mare woi awn komiti salang ni, hpyen yen mung shawa ni shang lawm ai re. Dabang nnan hpaw lamang hta dabang nnan hte hpyen yen mung shawa ni a matu akyu hpyi ap nawng ya ai lam galaw ai sha n-ga, Sinlum Bum ginwang hpyen yen lakawn lanawn komiti ningtau ningbaw salang kaba Myi Tung Brang Seng kaw nna Wing Hkam mare, Nawng Ang mare, Kawng Sa mare hte Loi Je mare komiti salang ni hpe shachyen ya ai re. Hpyen yen dabang ni hpe ra wa lam hta karum madi shadaw la na matu hte hpyen yen ni dabang kata nga ai ten hkan nang hkan sa ra ai lam ni hpe mung tsun jahpra dan ai re. Dai hpang Sinpraw ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti amu madu salang kaba Myi Tung Tang Ji kaw nna mung ra mara htet shana ai hte n-gun jaw shatsam ga tsun ai lam nga sai re. Wing Hkam hpyen yen dabang nnan hpe Sinpraw ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti kawn tatut yu reng let karum madu ni shang lawm rai nna htinggaw mi hta dum nta langai hpra hte htinggaw 235 a matu gaw gap da ya ai rai nna, ya aten Kawng Ja Yang hpyen yen htinggaw 30 jan wa shanu shingbyi nga sai lam shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.